Exercise 1C, real numbers, class 10. Question number 6. Find that HCF of 306, 657 is equal to 9. Find LCM of 306 and 657. Ianode HCF-ko on·soaha 9. Dakeming LCM-ko am·na gita nanggen. Iakora maikai am·genna, ge·sa relation donga. LCM into HCF is equal to product of two numbers. Ua relation-ko jakkalemna LCM-ko find out ka·gen. LCM into HCF is equal to product of two numbers. Da·ode ia relation-ko jakkalemna solve ka·gen. LCM-kode ma·sija, unigimin baibai seabo, LCM, HCF-kode on·soaha 9. This is equal to product of two numbers, two numbers-de ia number ge·gni, 306 aro 657, ia number ge·gnikon two numbers ine aganenga. Ia ge·gniko multiply ka·na nanggen, maina product-node pangnan gisik ra·bo multiply ka·na nanga. Unigimin 306 into 657. This implies, ia LCM-ko jakkasie donaibo, dakemna 9-ko cross ka·e ra·angbo paksachi. Ianode 306 into 657 divided by 9 ong·jok. Da·ode 9-chi 306-ko divide ka·na man·gen. 9-ara 306-ode baita times ong·engana, 34 times ong·enga. This implies LCM equal to, da·ode 34 aro 657-ko multiply ka·bo. Iano baita ong·enga, 34 into 657-de 22338. Iasa LCM. Number 7. Find the HCF and LCM of the following positive integers by applying the prime factorization method. Sub number 1, 24, 36, 176. Ia number-rangko factorize ka·na nanggen. Factorize ka·emna ja·manode HCF aro LCM-ko am·na gita nanggen. Skanggipa anga 24-ko factorize ka·gen. Ukode anga 2-chi divide ka·na man·gen. 2 12s are 24, 2 6 are 12, 2 3s are 6. Demna 24-ni factor-rangde, iano 2 ge·gittam donga, 2 ge·gittam dongani gimin anga 2 cube ine sena man·gen, 2 cube into 3. Demna da·ode anga 36-ko factorize ka·gen. Divide ka·gen, 2-chi divide ka·na man·gen. 2 into 18, 36, 2 9s are 18, 3 3s are 9. 2 ge·gni, unigimin 2 square into 3 ge·gni ong·ani gimin 3 square. Demna 176, ikoba anga 2-chi divide ka·na man·gen. 2 8s are 16, 17 minus 16-de 1, 6-ko ra·a 16, 2 8s are 16. Demna 2 into 44, demna ianode 2 into 22, demna ianode 2 into 11. Demna 176-ni factor-rangde 2 ge·bri donga, unigimin 2 to the power 4 into 11. So 2 to the power 4 ne, dine. Da·ode HCF-ko am·gen. HCF-ode mai mai common ong·engako check ka·bo. Iano 2, 2, ianoba 2 donga. Dakemna badia power chonbatako pangnan check ka·bo ne. Power chonbatgipasa uasa HCF ong·gen. Ianode 2-ni power 3, ianode 2-ni power 2, ianode 2-ni power 4. Power chonbatgipade 2 ong·enga. Unigimin 2 square-sa common ong·enga. Pangnan gisik ra·bo, HCF-ode power chonbatgipakosa ra·a. Ini ja·manode 3, 3-de ino donga, ino donga, inode dongja. 11-de ino donga, ino dongja, ino dongja. Unigimin 2 square mangmangsan common ong·a inode. 2 square mangmangsan common. So, 2 square iara ong·jok 4. HCF-de 4. Dakemna LCM. LCM-de common ong·gipako skanggipa nichengbo, inode 2 common ong·enga ge·gittamon. HCF-ode power chonbatgipako ra·a indiba LCM-ode power dal·batgipakosa ra·ska. Unigimin 2 to the power 4-kosa ra·gen. 2 to the power 4 into, ini ja·manode second number-de 1, 3. LCM-ode common ong·gipa, common ong·gijagipa gimikkon ra·a. Ini ja·manode 3, dakemna ino 3 square, ino 3-ni power 2, ia power dal·batgipako ra·gen, unigimin 3 square. Ini ja·manode remaining-de 11. Da·ode common ong·gipa, common ong·gijagipa gimikkon ra·aha, LCM-ode. Da·ode 2 2 to the power 4 de beta ong·enok, 2 square de 4, 4 square de 16, into 3 square de 9, into 11. Dakemina 16 into 9 into 11 ka·ode beta i·baengana 1584. Number 8. HCF of two numbers is 16 and the product is 3072. Find the LCM. Ino HCF-ko on·soa 16, dakemina product-ko on·soaha 3072. Dakemina LCM-ko am·na gita nanggen. Ianoban LCM into HCF is equal to product of two numbers, ua relation-ko ino jakkalgen. LCM into HCF is equal to product of two numbers. Ia relation-ko jakkalemina solve ka·gen. LCM-kode ma·sija, ine gimin bye bye seaibo. HCF de 16, imina segen 16 equal to product of two numbers de beta 3072. And this implies LCM is equal to 3072. Dakemina ia 16-ko cross ka·e ra·babo, jakraona. Tode 3072 iko 16-chi divide ka·bo, cancel ka·bo. Altue solve ka·na man·a gita. Iko 4-chi cancel ka·na man·gen. 4 4s are 16, dakemina 4-ara 30 ode, beta napenga. 4 7s are 28. Dakemina 30 minus 28 de 2, 7 crown 27. Dakemina 4 6 are 24. 27 minus 24 de 3, 2 crown de 32, 4 8s are 32. Da·o changsa 4-chi cancel ka·taiode. 4-ara 7 ode beta times ong·enga. 4 1s are 4, 7 minus 4 de 3. 6-ko ra·ode 36, 4 9s are 36. 8-ko ra·ode 4 2s are 8. So this implies LCM is equal to 192. Short answer type questions, lab 2, question number 9. Find the smallest number which, when divided by 35, 56 and 91, leaves remainder 7 in each case. Inode ia smallest number-ko find out ka·na gita nanggen. Aro ia smallest number-ko 35, 56 aro 91-chi divide ka·ode remainder 7 nakatgen. 35-chi divide ka·oba remainder 7 nakatgen. Mane ia smallest number-ko 35-chi divide ka·oba remainder 7 nakatgen. 56-chi iako smallest number-ko divide ka·o remainder 7 nakatgen. Aro 91-chi divide ka·oba remainder 7 nakatgen. Skanggipa mai daken ini factors-rangko am·chengna nanggen. 35-ni factors-rangde 5 into 7, iasan dongaia. 35 equal to 5 into 7. Next de 56. 56-ni factor-rangde, da·o 2-chi divide ka·bo, 2 2s are 4, 5 minus 4 de 1, 6 1 are 16, 2 8s are 16. Dakemina 2 1s are 2, 2 4s are 8, dakemina 2 7s are 14. Dakemina 56-ni factor-rangde 2 cube into 7, 2 ge·gittam ong·ani gimin 2 cube into 7. Tode next de 91, 91-ni factor-rangde 7 into 13, ina gri dongja. So 91 is equal to 7 into 13. Tode mai daken inode HCF-ko am·na nangja, kali LCM-kosa am·na nangaia. LCM ode badia badia common ong·engako skang nichengbo. Ino 7, 7, 7, ino 7 common ong·enga ge·gittamo. Ini ja·manode 5 common ong·gijagipako seaibojok, ini ja·manode common ong·gipako sea ini ja·manode. 5, ini ja·manode 2 cube, ini ja·manode 13. So this is equal to, beta i·bangenok ide 7 into 5, 7 into 5 de 35, dakemina 2 cube de beta ong·enga 8. Acha, 35 into 8 ka·ode beta ong·enga, 8 5s are 40, carry over 4. Dakemina 8 3s are 24, 24 plus 4 de 28. Dakemina da·o 13-chi multiply ka·na nanggen. 13-chi multiply ka·ode, 3 0s are 0, 3 8s are 24, carry over 2. 3 2s are 6, 6 plus 2 de 8. Dakemina 1 into 280 de 280 ong·aia, 0, 8, 2. Dakemina 0, 4, 8 plus 8 de 16, carry over 1, 2 plus 1 de 3. 3640 ong·aia. 3640. Da·ode 3640-ko 35-chi divide ka·e nibo. Ino remainder 7 nakatama nakatja, check ka·e nina man·gen. Now, 35-chi 3640-ko divide ka·a ong·ode, 35 into 1 ka·a ong·ode 35, demna 36 minus 35 de 1. Demung 4-ko ra·a ong·ode 14. 14-kode 35-chi divide ka·na man·jawa, uni gimin 35 into 0 ka·na nanggen, inode 0. Demna 14 minus 0 de 14, demna 0-ko ra·a ong·ode 140. Demna 35 into 4 ka·bo, inode baita re·baenga. 4 5s are 20, carry over 2. 4 3s are 12, plus 2 de 14. Remainder 0 re·baenga. Remainder 0 manede 3640 de exactly divisible by 35 ong·enga. Uni gimin remainder 7 nakatjaenga. Remainder 0 se nakatenga. Remainder 7 nakatna gitade 3640-na 7-ko plus ka·na nanggen. Unose remainder 7 nakatgen. Manede ia number ge·gittamchi divide ka·o remainder 7 nakatatna gitade ia 3640-na 7-ko plus ka·na nanggen. So therefore, the required number is equal to 3640 plus 7, which is equal to 3647. Da·ode check ka·e nina man·gen. 35-chi, ia 35-chi 3647-ko divide ka·bo. Da·ode 35 into 1 ka·ode 35, demna 36 minus 35 de 1, 4-ko ra·a ong·ode 14, 35 into 0 de 0, demna 14 minus 0 de 14, 7-ko ra·a ong·ode 47, demna 35 into 4 ka·a ong·ode 140, demna 147 minus 140 de 7. Da·ode nibo remainder 7 nakatenga. Uni gimin the answer is correct.